tú puedes cambiar. Tú puedes tener otra experiencia de vida. Tú puedes volverte incorruptible. Y nomás es decidirlo. Nomás es decidirlo hoy, que te sientes motivado porque les estoy diciendo yo y te estoy mostrando lo importante que es ser incorruptible. Pero también lo tienes que hacer cuando la pulsión está ahí diciéndote hazlo.